Sisamanngorneq juunip 18-iat 2020. Kalaallisuuliortartut tallimat qaammatini arfinilinni specialimik taallugu ilinniaqqereerlutik alliartortaartinneqarnissartik sioqqullugu suliatik takutippaat. Specialertut tallimaat aallareersimagami uani ilaanngilaq. Kalaallisuuliornermi ilinniarfik specialimik taallugu aappassaa ilinniartitsivoq. Specialernermilu tassani kalaallisuuliortartut suliatik nutaaliorfigisinnaallugit periarfissaqartinneqartartut ilinniarfiup pisortaata alliartanik tunniussereerluni oqaatigaa. Tikilluaritsi maannajuuttusi. Arnat uku specialerlutik ukiup affaanik suliaminnik naammassinerminnik aallaartartaarneranni. Isumaqarpunga kalaallisuuliornermi ilinniarfik simanertik qamuuna pissarsissutigisimassagaat aammalu siunissamut sakkussanik pissarsiaqaatigisimassagaat, tassa siunissami atorluaqqissinnaasaminnik pissarsisimassasut. Tassami ilinniarnerup maani siunertarivaa, aatsaat ilinniarunnaareeraangatta ineriartorteqqiilertaratta. Neriuppunga atorluarumaaraat makkua Avanersuarmiut assuutaat aamma ilaapput, ataaseq ippassaq aallarami, ullumikkut aallarpoq, ippassaq aallaartartaarpoq. Aamma Avanersuarmiutut atorpoq, Tunumiusut naammassivai aamma. Imaanngitsoq Tunumiuugami taamatut naammassisoq. Kisianni ilikkarusussusillit taamatut qinigassaqartarput. Kalaallisuugut assigiinnginnermik qinigassaat assigiinngitsorujussuusarput. Imaanngilaq Tasiilaq Tunumiuugami taamatut atussasoq. Kitaamiut aamma atorsinnaavaat. Aamma Avanersuarmiut atsisaai aamma taakkua atorneqarsinnaapput. Taanna nalunaarutigissavara, borgmesteri aggersinnaannginnami angalagamigooq. Oqaaseqarusuttoqarpa? Naamik. Taamaattoqanngippat aamma allagartassaanik tuniorariarlugit tunissutissat tunniussuunneqassapput. Taassumalu kingorna kaffeqarlunilu ukua sandwichit tamulugassat kaageqanngilagut, frotteqarpugut. Siullermik aggeqqussavara Ane Katrine Kleist, Lynginngornikoq. Nå. Aana ukkuartassat. Una takutikkusuullugu. Oj. Aana tamaviittussat. Oj. Pattaatilaarniarsiuk. Tullia Sofia Amundsen. Værsgo. Pattaateqqilaarniarsiuk. Tullinnguuppoq Paninnguaq Petersen. Corona pillugu taama. Tulliuppoq Karina Lioi Nielsen. Nassuiaateqarfigilaassavakka, taamatut isumaqarpunga. Soorlu specialernermi qinigassaqaramik, nutaaliornertaqarami. Taamaammat imaassinnaavoq una kjole ilaa kisianni amertalik aarrutuugaavi aakkua ilisarnaataat. Nutaaliorneruvoq taanna. Karoline aatisaa. Kisianni sioqqarfallinaatsut aakkua aamma atorpai. Taakkua. Suu. Iluseq suminngaanniit piviuk imaluunniit nammineq isumassarsiariviuk? Uanga nammineq isumassarsiarivara. Tassa toqqaasinnaatitaagatta suut suliarissanerlugu taava pileriugaannarnikuugakkit sioqqorfillinaatsut aappaluttut. Taava nutaaliornertaqarami ingerlaannaq takorloorsinnaallugu kjoleqarniarlunga. Taava piffissap ingerlanerani allanngorartilaartarpara. Taava nammineq ingerlanermini ilusini tigujartorpaa. Una akunnerani ammanerulaarpoq ila. Aap. Ila ammaneqarpoq taama oqassaaq. Ja. Tassa aallaqqaammut eqqarsarlunga aakkusagisarnermik kjole arlaatigut aneramnermik nuisasaqartoq. Taavalu una aamma iluaqutigigamiuk amiinaaviulluni oqornermut. Taava silaannarisaatitut aamma atorlugu nillorsaatitut. Taavalu kusassaatitut soorunami aamma. Tassa apeqqutigilaaruttorlugu atoruminassusianut arlaannik taanna siunertaqarpat. Suu, siunertaqarpoq, aappi. Nammineq qanoq nalilerput atoruminarneruvoq taamaalillugu? Ilaana oqoq. Atoruminartorujussuuvoq malunnarpoq nillortitsilaartut. Soqarputit nammineq isumassarsiorlutit arlaannik ilisserutaareersumik misissueqqaarsimavit? Naamik. Taamaallaat nammineq uuttortariarluta målimut tappilissamut ilisserusioriarluta sanavugut. Taava sinneri uanga nammineq eqqarsaatikkakka tassa piffissap ingerlanerani nammineq takkuttarpoq. Nutaaliorsinnaatitaagamik uuma kalaallisuuliornerup iluani ammit atorlugit. Soorunami anoraminertaqalaarpoq ilupaqutaata ilaa. Karoline, illit imaalerpit? Qaa taamaalilaarniara. Ii, aana. Aana ingerlatinngikkaluarparput. Ukua tuua, aarrutuuarivaat. Aatsaat maluginerulerpakka. Aappi, imaattoq tassa qanga kalaallit aamma atortarsimagaluarpaat, taavalu sinerissap naggueqatigut Alaska, Canada, Rusland, tassami sineriaani suli atorpaat, kalaallit tammartittoorsimagatsigu, tassagooq nannunut illersuutit. Taava una gravia, kulu. Unneruvoq, isumassarsiorfigivakka arnatuut kamit unneq oqissuutsiinnarlugu tasittarlugu. Taava imaalisaartaarullusi. Anikap atorpai Avanersuarmiut kamiinaatsut. Taavalu nammineq aamma una ilusilerpaa kavaajaaq tassa imminut titartartaramik kavaaliorsinnaanngorlutik imaluunniit kjole. Tassa taamaalilluni aamma taanna allarujussuarmut ineriartorsinnaavoq titartagaa atorlugu siunissami. Taava. Kjoleformiminngaanniit jakkeformimut nuuppara. Nammineq imminut uuttorluni. Sapaatip akunnera kingulleq suliarivara piffissaq annikimmat tuaviinnaq suliarivara. Uanga taakku pitsakkaassi taamaanniaramai. Amundsenip Tunuminngaanniit atisai kisianni allannguuteqalaarput, imminut naleqqussarami kamii naalivai. Taavalu qattippaat, taama taasaramikkit, qattippaat tallivai. Ukua imaanngilaq Tallinniaannarlugit talligai kisianni qanga Tunuminngaanniit peqartorujorujussuugami atisatoqqat asserparpassuit Nationalmuseum i Danmark, Danmarkimiittumi tassani peqartorujussuugami. Taava tassanngaanniit asserpassuit misissuataarsinnaagamikkit qanga atisagut. Danmarkimut oqqutat, toqqortat. Taamaalilluni aamma isumassarsiorfigai aamma taamaattoqarami. Imaanngilaq ukua qaqortut qernertunik stribillit uanilu taakkuinnaasut amerlasoorparparparpassuupput kusanartorpassuit. Ilaarsinnaasaat, ila. Aakoqartippaat taava aajuku kamiit, tunumiusut kamiit. Ukua naannerutillugit. Imaattoq. Takissusaa seeqqoqangerlugu killeqartarami. Taava pisuutikkuminaatsikkunartillugit kamiit naalivakka. Taava pisulluarneruniassagama, taava aamma eqqarsarlunga tassa ukiukkut ukiorsiutiginiarlugit. Misilersornialerakkit arlaannik malillaqarpit ilisseruserikkanik imaluunniit nammineq isummat atorlugu sanaviuk? Ilisseruserikkat qartippaa. Taakkua atoriarlugit taava Nationalmuseet qanoruna. Misissuiffigisinnaasagut nittartakkatigut assitoqqat taakkua isumassarsiorfigivakka. Qanoq akulerussuullugit soorlu sioraatsuupput soorlu. Akulerussuuppakka. Taamatut ilusileriikkanik imaluunniit allanngortilaarsinnaasanik suliaqarniarluni qanoq issimava? Uanga nuannarivara isumassarsiorluni taavalu kiffaanngissuseqartitaalluta qanoq piumagutta ilusilersuisinnaalluta. Taava aamma kavaajaliorpoq, qaatigooq. Una erseqqissaatigissavara maani ameq suliarineqarpoq. Erseqqissanngitsorakku Aanikap kaavigaavoq, qituttoq, qitulisagaq. Maanngaanniit taanna ameq kisianni nasaa qitulisakkami ilaqarluni. Tassa imaannginnami ameq qitulisagaanngitsoq, qitulisakkami akuneqarsinnaanngitsoq. Tassa killeqanngitsumik sulisinnaatitaapput ukua specialertut. Pattaatilaarniarsiuk. Taavalu Paninnguaq Petersen atorpai. Avanersuarmiutut. Aakunanui, aaku arnatui. Taamaateqarput. Ukua teriannia aamma Avanersuarminngaanniit, Avanersuarmiut terianniataasut taakku. Kisianni maanngaanniit makkua ammit suliarivarput. Taavalu alerseqarluni tuttup saggaap amianik, tassa aasakkut massakkut immaqa ajuuli sagganngussapput. Taava taakku atortarsimagamikkit saggaat tuttup amianik. Taava qituttuararsuanngorlugit aamma suliarivagut unalu ameq. Tuttup amiat saggat qituttuararsuanngorsinnaavoq meqqoqaraluarluni. Suliarilluarluni. Paasivara tusaagakku oqarpalukku Avanersuarmiutoq allaanerussuteqarpat? Naa, taamaaginnarpoq. Taamaallaat nannut arnatuullu suliarivakka. Ukua siuliani naammassigama suliarinikuugakkit. Arlaannik ilisseruseriikkamik ilaagaqarlutit suliarigit imaluunniit nammineq isumassarsiorlutit? Ukua nannut mikinernik peqarput maani. Immaqa sisamat pingasoriarlunga ilisserusioqqaarlunga. Naammaginerlugit misileqattaaqqaarlugit aatsaat. Naammagilerakkit amitaanut tutsillugit suliarivakka. Taavalu ilaartuisaqattaarlunga nannunik. qanitsigianniami ukua ilaartoqattaarlugit suliaralugit. Immaqa qaammatit marluk suliarakku. Terianniaapput taava kisianni nannunik taaneqartarput. Terianniap imerivai? Aap. Tamarmik tamaat taava kisianni iluaniipput nannup amianik aamma ilaqarput. Taava ukua arnatuut aamma uannut uuttortariarlunga sanavakka. Taakku sivikinnerulaarpugut ukunanngaanniit. Aamma pini tuttuuppaat illimmi? Pinitik tuttuupput. Illit aamma tuttuupput. Tuttuami meqqullit. Ukua ivit atornagit maagaartuinnaanngoramik taamatut pinilerluni. Amaatiliorama aamma, amaatiliara atuakkat Tunumiut assuutaanni størrelsinik naammagisaqannginnama nammineq alleriarlugu imminut uuttortaarlunga alliseriarlugu. Naammagisannik misileeqqaariarlunga aamma sanavara. Tunumiusoortoq aamma sapanngalik annoraamineq. Amaatiliat sanajuminarpa? Suu, saniatigut nammineq pissannik ulluinnarsiutissannik sapangartaqanngitsumik sanagama taavalu meeqqamik. Ajunngilaq, nuannersorujussuuvoq. Pattaaterujussuarniarsiuk. Takanna kaffitsi tammulugassallu. Uku suliat soorlu siuliini specialernikunut sinilluutit allaanerussuteqaqaat? Allaanerussuteqarput ukua nutaaliorneq atornerugamikku. Soorlu kjoleliorpoq ataaseq taavalu qaatigut marluk. Kisianni tunumiusut aamma amaatiliortoqarpoq taanna aallariartoq. Specialerneq ilinniarnermut ingerlateriikkassinnut sinilluullugu qanoq innerusimava ilinnut? Nuannersorujussuuvoq, ulapinnannginneruvoq. Ukiuni marlunni kalaallisuuliorutta assorujussuaq ulapinnikuuvoq suliaq arlaqarami. Taava una ukua siulliullukkami suliarivakka. Soorunami sivisulaarpoq kisianni ajunngilaq. Ulapinnginnerusutut misigisimavunga. Pikkunarpoq uannut. Pisoqaqattaarnikooriarami pikkunartorsiulaarpoq. Qaammatit marluk overlovernikuullunga. Kalaallisuuliortartutut naammassereernikuugavit allaanerusimava specialerneq? Suu, nuanneqaaq kiffaanngissuseqarnerami nammineq ilusilersuisinnaalluni nammineq sunaluunniit suliarisinnaanera. Qanoq akulerusimatigisarpisi suliarineqartunik? Tassa aallaqqaammut uanga ilinniartitsisuusarama. Konstruertittarpakka tassa imminnut timaa målerlugu ilisserusiortittarpakka. Taava taanna aallaavigalugu imminnut sanasinnaanngortarami. Suu. Aallarteqqaarluni eqqarsarnarpoq angummannavianngilanga, qaammatit tassami. Immaqa tallimaannaat suliaraagut. Ukiup affaa januaariminngaanniit kisianni aamma saniatigut uku allat ilisseruserlugit tamakkua. Isumaqarnaraluarpoq angummassinnaanani kisianni angummappoq. Nuannerpoq nammineq pilerigisat misilikkusutat misilillugit. Ilikkarusutat. Iluatsikkiartorpoq aatsaat taama nutaaliortoqartigaaq kisianni soorunami ilinniarneq allanngorpoq aamma allanngussaaq. Suli ilinniarfiit ilaa perorsarami ukiut qulinngoriaraluartut nutarsigassaasarami. Kalaallisuuliortartutut ilinniagaqareersimasut specialimik taallugu ilinniaqqinnerminni suliamik suunissaat namminneq aalajangertarpaat nutaaliorsinnaallutillu. Avanersuarmiutoortut eqqaassanngikkaanni Sofia, Ane Katrine aamma Karoline nutaaliorput. aperaakkalu suliamik assinganik tuniniarsinnaasaminnik suliaqarusussagaluarnersut. Tuniniagassaqqissut takorloorpigit? Nej, uanni. Soorlu sanaartorlugit. Tassami. Ukoqqissaajunngitsut. Ja, ukoqqissaajunngitsut imaattoq. Immaqa takutiinnarpara qanoq assassorsinnaatigalunga. Qanoruna isumassarsiorlungalu. Isumassarsiorfiusinnaapput taavalu. Ja, qanoq taassanerpoq. Reklameerersinnaavunga, nee. Suu, takorluugarivara taanna. Namminersulernissami takorluuillunga. Takorluukkanik ulikkaarpunga. Takorluugarpassuaqarpunga. Qanoq. Pissanganarpoq qanoq aallartissanerlugu. Ja, tassa periarfissaavoq. Pelsmaskiinataarsinnaagaluaruma. Siulissami. Kalaallisuuliornermik specialersimasut namminneq suliaminnik tunisisinnaanerat periarfissaalluarsinnaasoq ilinniarfiup pisortaa oqarpoq. Tassami namminneq ilusaa aalajangerpaat ila. Uagut ilitsersuisuuinnarput qanoq ikiuutaaginnarpugut imatut, isumaga atortikkaluarpagut kisianni nalunngisaanut ikiuuttarpugut. Kalaallisuuliornermik ilinniarfiup specialimi taallugu ilinniartitsinerani maannamut naammassinnissimasut 12-nngorput, siulliit naammassisut arfineq-marluusimapput maannakkullu tallimaallutik. Pikkorittorujussuupput, specialertuukkut. Imaallu.